Флаг, гимн, мөһим темага һөйләшү. Быелгы уку елы Рәсәйнең бөтен мәктәпләрендә ошолай башлана. Мөһим һөйләштән һуң дәресләр тизмәһе дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, мөһим темага һөйләшү дәресләре атна һайын үтәсәк, ягъни барлыгы 34 дәрес үткәрү планлаштырылган. Улар экологиягә төбәктә булган мөһим вакыйгалар арналасак. Бұл дәрестәр Рәсәй тарихын, йолаларын, мәдәниятен өйрәнүгә юнәлтелгән. Был класстан тыш дәресләр мәктәптәрдә һәр дүшәмбе үтә һәм уны класс җитәкчеләре алып бара. Быелгы уку елының тәүге класс сәгатендә без Рәсәйнең киләсәге темаһында һөйләштек. Без илебезнең буласак язучылары, бәйүчеләре, йырчылары Мустай Кәрим, Зәйнәбишева, Каюм Әхмәтшин, Шаймуратовтың эшен дәвам итүчеләр. Миңа дәрес оҡшаны. Мин үҙем Иләс ауылынан. Тыуған илем Башҡортостан. Беҙ иң ҙур бай илдең, Рәсәйҙең бер киҫәге, беҙ уның киләсәге. Класс сәғәтендә беҙ ҡаҙанған кешеләр тураһында белдек. Ул беренсе көндә үк разговор о важном дәресе үтте. Безнең райондан сыҡҡан көрәшсе Ғәззәле Утяшев, актер Хөрмәт Утяшев, яҙыусы Кәрим Аралбаев, күрәсе Йомабай Исәнбаевтарҙы без үттек. Был дәрес безнең өсөн бик файдалы үтте. Был дәрестәр йәмғиәт ҡиммәттәренә арналған. Бындай дәрестәрҙә йәш төркөмөнә ҡарап, бәхәс ҡороу, белгестәр менән аралашыу формаһында үтә. Был әлбиттә отошло, сөнки балалар үҙара аралашырға өйрәнәсәк. Тукбаева Зарина, Тләвгулова Гүл. Кудабаев Тамерлан, Тау-Тау хәбәрҙәр өсөн.